Biswanath Ghat ahavar along habit achelong katengkheng. Patumi Aru niphai 17 Durmi arni ajo jirlo porphai 12 apor malom Kengdangphli Hemkonglong ahir ingtangrak pen kachingkoi. Richo Hidi Dharamtol pen Zinda Bazar an kacheleng atovar kaselam kasa-oi. Lakha phli Socheng BJP Mandal Yuva Morcha kongchunbang Hingchong Teron pen pherangke amei kephapon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Biswanath Ghat ahavar along habit achelong katengkheng. Pini Aru niphai 18 Thelang arni adap apor malom Biswanath Ghat ahavar along habit achelong katengkheng. Birta keripdunlong atengke, todap adap Kaziranga National Park pen Brahmaputra langroi pinangkapsi habit achelong jon 13 sose Biswanath Ghat Post Office malomsi nangchepachonglo. Habit achelong rong ajo kevangpak ajok adung arai arat atum kaphere chehangjo anpinlo. Bangso birta longsi habit raikom saikhi, langroi raikom saikhi, Biswanath Chariali Police Station raikom saikhi atum adim aklong an paledunsi habit achelong aphan puthot Kaziranga National Park along ketoithuji aphan saidengponlo. Habit achelong aphan rong ajo pen karplungji pura raikom saikhi atum hele amu sitame pangbopponlo. Bonta rong pen habit achelong kedamdedet ajok rong arat atum kaphere chehangjo anpinlo. Sir, কওকচোন, দেখা পোৱা গৈছে 13টা মহে ইতিমধ্যে আশ্ৰয় হয়, হয়, আমাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীয়েদি যোৱা ৰাতি 3টামান বজাত সাঁতুৰি আহি পেলাই আমাৰ এই ঘাটত উঠিছে আহি, আৰু তেতিয়াৰ পৰাই আমাৰ বন বিভাগৰ লোকে এই 13টা মহ ৰক্ষণাবেক্ষণ দি ৰাখিছে আৰু যাতে গাঁৱৰ মাজত সোমাই মানুহৰ মাজত আতংক সৃষ্টি কৰিব নোৱাৰে বা জন ধন আদি হানি কৰিব নোৱাৰে, তাৰ বাবে ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে। আৰু ইতিমধ্যে আমি জিলা প্ৰশাসনকো জনাইছোঁ, পুলিচ প্ৰশাসনকো জনাইছোঁ আৰু তেওঁলোকে আহি আমাৰ লগত সহযোগ কৰিছে। আৰু দেখিছে আপোনালোকে, আমি বেৰিকেড তৈয়াৰ কৰিছোঁ যাতে কোনো পিনেদি গাঁৱৰ মাজত সোমাব নোৱাৰে, যাতে সোমাই মানুহক আক্ৰমণ কৰিব নোৱাৰে বা মানুহৰ মাজত আতংকৰ সৃষ্টি কৰিব নোৱাৰে, তাৰ বাবে আমি বন বিভাগৰ ফালৰ পৰা ব্যৱস্থা লৈছোঁ। আৰু সোনকালে এই জাকটো ইয়াৰ পৰা খেদি পঠোৱাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা হাতত লৈছোঁ। কেইটা মহ আছে, ছাৰ, এতিয়া? ইয়াত এতিয়া 13টা মহ আছে, সৰু পোৱালিও আছে। মহকেইটা এতিয়া বাঁহৰ তলতে আছে, পোষ্ট অফিচৰ কাষতে দেখিছে। News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Patumi Aru niphai 17 Durmi arni ajo jirlo porphai 12 apor malom Kengdangphli Hemkonglong ahir ingtangrak pen kachingkoi. Lumding Road kedam atovarpi Medical College adonri pen aphrang damchet along patumi ningve ajo jirlo porphai 12 apor malom inut pangthekthekthe animsopi Kengdangphli Hemkonglong pen arpong patongrai amat Hemkonglong abang otekang bupsi adim pen kajui. Birta keripdunlong atengke Hemkonglong Kengdangphli registration aphai lake AS 09 A 2642 mate AS 09 A 2642 kevek abangpi arpong patongrai pen kachingkoi ahir ingtangrak ajok Hemkonglong pen nangchon un-edet amat inut pangthekthekthe arisomar rapdunlo lapen aphi thu adim pen banghini ta kajui pusi birta ripdunlong. ঘটনাটোৰ বিষয়ে আপুনি কি দেখা পাইছে? ৰাতিপুৱা উঠিয়ে মই দেখা পালোঁ যে আমাৰ সন্মুখত গাড়ী এখন পৰি আছে আৰু দুই তিনিজন মানুহ গোট খাই আছে। ময়ো মানে কৌশল মানে উৎসাহ হেৰিৰে গ'লোঁ আৰু গৈ দেখিলোঁ এনেকৈ সোধ-পোছ কৰোঁতে কোনোবা মহিলা মানুহ ৰাতি 12টা মানত এক্সিডেণ্ট হোৱা বুলি কৈছে। কি মহিলা, কিমান বয়সৰ, সেইটো একো গম পোৱা নাই মই। আৰু ৰাতি মই একো শব্দ শুনা নাই। কিন্তু ৰাতিপুৱা সেই আমাৰ দুৱাৰমুখতে হৈছে আৰু। এই ঘটনাটো ঠিক কেনেকুৱা হৈছে, কি হৈছে, মই মানে সম্পূৰ্ণ অজ্ঞ আৰু। সময়টো 12টা বুলি ক'লে? 12টাৰ পিছত বুলি কোনোবাই কৈছে মোক। তেতিয়া আপুনি গম পাওঁতে উঠি নগ'ল নেকি? মই গম পোৱা নাই আৰু সম্পূৰ্ণ গম পোৱা নাই। তাৰমানে তাৰ প্ৰায় কালি শুওঁতে শুওঁতে 12টামান বাজিছেগৈ। তে মহিলাগৰাকী বুলি আপোনাক কোনে ওচৰৰ মানুহ এজনে ক'লে। ওচৰৰ মানুহ এজনে ক'লে যে মহিলা আছিলে, তাৰপিছত এই পিছফালৰ গ্লাছটো ভাঙি পেলাই ওলোৱা বুলি কৈছে। মানে গ্লাছ ভাঙি ওলাই গুচি গৈছে ৰাতি। মানে তেওঁ অকলে থকা বুলি গম পায় নে? অকলে বুলিয়ে কৈছে, কিন্তু পিছত কোনোবা আহিছে চাগে। আহি পেলাই গ্লাছ ভাঙি তেওঁক উদ্ধাৰ কৰিছে। এইখিনিয়ে জানো আৰু, ইয়াৰ বাহিৰে মই একো নাজানো। দেখাও নাই মই। নমস্কাৰ। Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Recho Hidi Dharamtul pen Zinda Bazar an kacheleng atovar kaselam kasa-oi. Langpher MAC constituency angkang Recho Hidi Dharamtul pen Zinda Bazar an kacheleng atovar kaselam kasa-oi thektik ajok Langpher MAC Ramsing Timung aphan rat atum ning kangsamse kachepaklangpon. MAC ৰামসিংদেৱে কৰিছে। তাৰমানে এতিয়া সন্ধিয়া যে ৰোলাৰ মাৰি আছে, তেতিয়া মানে প্ৰায় আপোনাৰ বেছি ৰাতি হোৱা নাই, 6টা ৰাতি হৈছে। এতিয়া আমাৰ পদূলি পদূলি মহিলাবিলাকে খাৰা হৈ কৈছে বোলে, "আপোনালোকে তেলটো ভালকৈ মাৰক, মাৰি পেলাই ৰাবিছটো মাৰি ডাঠকৈ মাৰিব, তাতে তেৰা বেকা কৰিব নালাগে।" কাৰণ ৰাস্তাটো তেৰা বেকাটো টাৰ্ণিং নহয়তো, আপোনালোকে এয়া চাওক তেৰা বেকা হৈ গৈছে। তেল চিধা দিয়া মানে ৰাস্তাটোতো মাজত তেৰা বেকা হৈ টাৰ্ণিং হৈ গৈ আছে এতিয়া। কাৰণ আমাৰ গাঁৱৰ মানুহে সন্ধিয়া প্ৰায় মানে গাঁৱলীয়া গৃহস্থবিলাকে আহি কৈছে, অভিযোগ কৰিছে মানে, এনেকৈ কৰিব নাপায় নহয়। কিন্তু এইটো দিয়াতকৈ নিদিয়াই ভাল আছে তেতিয়াহ'লে। দিব নালাগিছিলে, কিয় দিব লাগে? দিলে কাম কৰিলে ভালকৈ কামটো কৰি। 2 নম্বৰ কাম আছে, 2 নম্বৰতকৈ বেয়াহে হৈছে আপোনাৰ এইটো। আমাৰ গাঁৱৰ মানে মহিলাবিলাকে কমপ্লেইন কৰিছে, আমালোকেও কমপ্লেইন কৰিছোঁ, আমালোকে কৰিছোঁ, তেওঁলোকে নামানি মানে এনেকুৱা কাম কৰি গুচি গ'ল। মানে বেয়া, সকলো বেয়া। এতিয়া আমি ভাল ৰাস্তা বুলিহে মানে আমি ভাবিছিলোঁ। এতিয়া মানে ৰাস্তাটো বহুত তেৰা বেকা হৈছে, সুবিধা আমাৰ নাই। আমি মানে ভাল ৰাস্তা হ'লেহে আমি ভোট দিম। যদি তেনেকৈ থাকে, আমি ভোট দিয়াটো মানে ছাপোজ নকৰিম। আমি কিন্তু ভাল, এই ৰামসিং টিমুং, ৰামসিং টিমুঙে কামটো কৰিছে। MAC তেখেত? তেওঁ তেখেত মানে ভাল কাম যদি কৰে, তেতিয়াহে আমি মানে ভোট দিম। News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Lakha phli Socheng BJP Mandal Yuva Morcha kongchunbang Hingchong Teron pen pherangke amei kephapon. Patumi Aru niphai kre-throksi Durmi arni abarim EM karlitang Francis Teron asopo mate Lakha phli Socheng BJP Mandal Yuva Morcha kongchunbang Hingchong Teron ahin pen non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along Lakha phli Socheng constituency pen kachepatedunji pura Nijang BJP amaiphu Pradip Ronghang arideng nomination alo pajirdam. Lasonsi nomination alo pajirdamdet pen Lakha phli Socheng constituency arat aphan bangso aputhak kepachiniji pura mena ahem along pherangke amei kephapon. Tangte non pherangke amei along kethanpon alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Morning, Karbi Anglong, Socheng constituency in particular. Aphrangsi neli electronic lapen print media jirpo atum aphan welcome lo. Si neli pini social media, media athengno kevang abang ke lahelo, je neli atumi BJP candidature aphan neli application submit lo. Lasi don atum, rap atum, nelitum BJP along pen kehang abang, bang kre-nerkep do, atumi a-list an. Si neli pui pachethang kangtung abang ke lahelo je ilitum Socheng constituency along kehang abangphutin setame mate bang kre-nerkep do, kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election along abangke bangphutin le long, anuttin le long pusitame ilitum Socheng a constituency along abangke ilitum BJP a vote kejok-rep pen madu le long sitame kapahai kemesen aphan neli choningrilo, nanglitum a media pen, nanglitum a through pen, lapen abangke ilitum Socheng kachingthurji aphan ilitum, itum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang, lapen itum MP sir Tuliram, itum a MP lo, itum sir Horen Sing Bey, lapen itum local MAC lo, EM dobomlang, mate itum local MLA lo, itum sir, itum Rupsing Teron a directive pen itum Socheng angkang ansose kapachingthurji, lapen abangke kevangji election 26 constituencies pen itum Socheng constituency abangke number one position dampo pu neli Socheng arat aphan hirjume chohanglo, lapen nanglitum ake-ong ake-ong a vote pen nelitum kapahaiji any candidate from BJP labangke nanglitum aphan choningrilo don atum. Lasi neli akeding ping jejelo, puthot neli choningrilo kadokave a voters aphan, lapen I thank the media persons who are present right now. Ya song pen akaprek, ASDC lapen APHLC. Alanglitum nanglitum homosti lo, Socheng homosti lo. Alanglitum non kevangji akiri kelong wan ning ithi dam nangtum kethek long do. Socheng constituency abangke neli alangtum alliance do-an ave ne ticket ta declare kela. Labang neli ning thekthe. Lapen number one abangke ASDC ta party, APHLC ta party. Latum alliance do seta vote transfer abang do-an ma ave ma neli ning thedamde labang. Congress pen ASDC si alliance lo. Ningkan ko-an ne alanglitum phurkimo ke, Karbi Anglong phurkimo ke alangtum chinilo ke. 1986 pen non ko-an lone. Ke latum angbong alliance do-an. Alliance dokok ta theksa vote transfer abang avedetji pusi neli matha. Lapen APHLC abangke lake akimi party labang neli ning thedamde he. Lapen a face komatlo, Socheng along a face. Neli ning thedamde labangke. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.